khalfun adha'us shalah wattaba'us syahawat fasawfa yalqauna ghayya. Artinya, maka datanglah sesudah mereka itu pengganti yang jelek, yang menyia-nyiakan salat dan memperturutkan hawa nafsunya, maka mereka kelak akan memasuki ghayya, jurang dalam neraka jahannam. Orang nang menyia-nyiakan salat, menyia-nyiakan salat ini ada beberapa tingkatan. Tingkatan yang paling berat, orang yang menyia-nyiakan salat itu adalah orang nang bahanu sembahyang, bahanu kada. Yang kedua, tainting sedikit, cuma masuk dalam golongan menyia-nyiakan salat jua, orang nang seringkali mengeluarkan sembahyang dari waktunya. Ini sembahyangnya cuma bilang kabaan aja sembahyang. Juhur sembahyang cuma taka pukul 4, asar sembahyang cuma taka imbah magrib. Ada nang seharian kada sembahyang, malam pol sembahyang kaya tarawih jadinya. Termasuk menyia-nyiakan salat. Nang ketiga, menyia-nyiakan salat jua orang yang sembahyang pada waktunya. Jadi waktunya sembahyang, cuma sembahyangnya itu hanya jasmani, sedangkan ruhaninya kada sembahyang. Artinya apa? Sembahyang-sembahyang, cuma inya kada khusyuk. Nah, sembahyang hatinya ke mana, ke situ, kemari. Nah, termasuk menyia-nyiakan sembahyang jua. Jadi ada tiga macam jenis menyia-nyiakan sembahyang. Nah, orang yang menyia-nyiakan sembahyang itu mengikuti syahwat, artinya nangapa nang handak gawi, napa nang handak turuti, kada memikirakan ni boleh kah, kada kah, haram kah, halal kah, bilanya handak digawinya, tu artinya wattaba'us syahwat. Nah, orang nang macam itu, ujar Allah mengatakan tadi apa? Masuk neraka jahannam. Jahannam tempatnya, bukan surga. Nah, jadi kalau orang nang tadi gawiannya, perilakunya berharap masuk surga, itu orang nang bodoh, ahmak. Dan Allah Ta'ala berfirman, "فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا." Artinya, maka datanglah sesudah mereka generasi penerus yang jahat, yang mewarisi Taurat, yang mengambil harta benda dunia yang rendah ini, dan berkata, "Kami akan diberi ampunan." Orang ini punya kitab, punya ilmu, punya pengetahuan, tapi nang diurusnya hanya adalah urusan dunia. Sambil dia berharap dengan ilmu yang ada, Allah akan mengampuni dirinya. Nah, ini termasuk orang yang bukan berharap ngarannya. Kenapa? Karena kada sesuai dengan tingkah lakunya. Ini kisah orang yang di zaman Nabi Musa. Generasinya bagus, nang pertama. Nah, generasi nang selanjutnya, dia memahami Taurat, memahami kitab Allah. Artinya punya ilmu. Tapi kehidupannya itu melanggar dengan ilmu. Dan berharap ujarnya dengan ilmu karena Tuhan mengampuni kami. Nah, ini adalah harapan nang salah. Nah, maka kalau begitu, hamba yang bersungguh-sungguh pada ketaatan, bujur-bujur inya taat, yang menjauhi maksiat-maksiat, Nyatalah ia menunggu karunia Allah akan kesempurnaan nikmat, dan tidak ada kesempurnaan nikmat melainkan dengan masuk surga. Orang nang rajin taat, menjauhi maksiat-maksiat, lalu inya menunggu karunia Allah untuk masuk surga. Nah, itulah yang benar. Itu bujur artinya. Adapun orang yang berbuat maksiat, maka apabila ia bertobat dan memperdapati sekalian apa yang telah terlanjur dari kesalahannya, ketelidurannya, maka pantaslah bahwa ia mengharap diterimanya tobat. Orang ni ahli maksiat, sembahyang kada, puasa kada, bazakat kada, atau sembahyang mbahanu kada, puasa mbahanu kada, atau zakatnya kada sempurna, lalu inya tubat. Nah, lalu inya tubat. Dan tubat itu bukan hanya sekedar tubat, inya bayar. Sembahyang dikadanya, puasa dikadanya, zakat nang kada cukup, kada sempurna, disempurnakannya. Lalu dia berharap tubatnya diterima Allah. Nah, ini bujur ngarannya berharap. Bujur berharap. Tapi kalau hanya sekedar tobat haja, tapi sembahyang kada dikada nang ketinggalan, puasanya kada dikada, zakatnya kada disempurnakan, berharap diterima tobatnya, ini adalah angan-angan, satu kebodohan. Kenapa? Berharap sesuatu nang sebabnya kada dikerjakan. Berharap sesuatu nang sebabnya kada dikerjakan. Dan orang nang banyak beisi hutang sembahyang, beisi hutang puasa, beisi hutang zakat, tidak ada amal ibadah yang paling afdal baginya selain membayar hutang itu. Kada ada yang paling afdal lain pada bayar hutang. Orang umpamanya kadaan sembahyangnya, sembahyang beberapa tahun sembahyang kada kakaruan, manu sembahyang, manu kada, manu sembahyang, sekian tahun, lalu inya tobat. Nah, begitu inya tobat, tidak ada pekerjaan amal ibadah nang paling afdal dia kerjakan selain kewajibannya dan membayar hutang. Kada lebih baik pada itu. Jadi orang nang beisi kadaan sembahyang itu, sembahyang wajib, inya beisi kadaan banyak, diwajibkan mempergunakan seluruh waktunya untuk membayar hutang. Selain waktu yang tidak boleh tidak untuknya. Nah, jadi orang nang banyak beisi kadaan sembahyang nitu, amunnya sudah tobat, pekerjaannya apa? Nang wajib inya kerjakan, makan, minum, mandi, istirahat untuk kesehatan badan. Selain pada itu, pekerjaannya nang wajib adalah membayar hutang. Perlukah inya sembahyang qabliyah, sembahyang ba'diyah, sembahyang duha, sembahyang witir, sembahyang tahajud? Kada perlu. Mangkada nang perlu. Bahkan pendapat ulama yang mu'tamad, haram hukumnya. Sembahyang witir, sembahyang duha, sembahyang tahajud, sembahyang tarawih. Kenapa? Hutang nang wajib masih banyak nang belum inya bayar. Nah, jadi kalau hutang itu sudah dibayari, berharap bahwa tobat diterima Allah, itu harapan nang bujur ngarannya. Dan pahalanya pun ganal mangkada nitu. Kadaan banyak lagi hutang nih. Handak sambahyang duha, kada boleh. Kanapa? Ini sunat sambahyang duha, nang wajib masih banyak. Urang ni bisi hutang ka situ kamari, manyumbang boleh lah, kada boleh. Di sini hutang ada, di situ hutang ada. Limpat semua anda timpunya. Sini janji sabulan, 2 bulan sudah kada tabayari. Di sini janji saminggu, 2 minggu sudah kada tabayari. Di mana-mana ada hutang. Ada orang minta sumbangan langgar masjid apa, boleh lah inya basadakah? Kada boleh. Nah, hutang nang wajib ini nang inya bayari. Nah, sama sembahyang kaya itu jua, puasa kaya itu jua. Jadi kita kada boleh berharap tobat ini diterima oleh Allah kalau sebabnya kada digawi, sebabnya kada dilaksanakan.